Diolch yn fawr iawn. Elfed Lewis, dyn enw i. Dwi'n gweithio i adeiladau.cymru. Cwmni bach, a dyn ni'n helpu grwpiau cymunedol a bobl mewn tai nhw eu hunan i newid eu tai nhw i fod yn fwy gynaliadwy, haws i'w resogi ac efo biliau llai geni. Dwi'n di drafod efo chi heddiw yma capel bach Trawsfynydd. Capel yn wreiddiol, bedyddwyr Albanaidd, athon nhw yr achos yn ei gau yn yr 80au ac atho i berchnogaeth yr WI ar enw gau, a mae Iwan yn berchan yr cor Materion lleol. Ar ddechrau'r broses ar ni ofyn am adroddiad ynni i'r adeilad yma. A ddoth adroddiad yn ôl efo lot o wahanol bethau sy'n ni'n gallu gwneud i'r adeilad. A be gathon ni oedd y tabl yma sydd yn dangos be ydy effaith yr adeilad yma ar yr amgylchedd heddiw yma. Yn y canol y fanna, rwy'ch chi weld fod allyriadau carbon dioxide yr adeilad yma yn 5 tunnall a hanner y flwyddyn. Mae bob car yn y wlad yma ar gyfartaledd yn rhaid 1.7 tunnall o carbon allan, a felly mae yna 3 car o ddefnydd carbon yn cael ei ddefnyddio yn yr adeilad yma. A mae'r fwyaf hwnna i'r boiler olew yn fanna. So chi hefyd fel costa'r hedag y capel 2,600 y flwyddyn. Os gynnwch chi adeilad tebyg i hwnna, da chi'n gwario chydig bach mwy na hynna, neu chydig bach llai na hynna, mae'ch allyriadau carbon chi hefyd chydig bach mwy, chydig bach yn llai. A wedyn ar ni ddechrau'r prosiect o adnewyddu y capel ac i wneud o'n mwy eco-gyfeillgar ac efo allyriadau carbon llai ac hefyd wrth gwrs efo costa'r hedag llai. Be ar ni benderfynu wneud oedd insiwleiddio yr adeilad yn dda ofnadwy, 300mm o rockwool i fyny yn yr atig, 100mm rhywbeth ar modfad i'r waliau, ffenestri triple glazed, air-to-air heat pump, na i esbonio beth un am o munud, ac un neu ddau o bethau eraill i wneud ar adeilad yma yn un glyd ac yn nas, a rhad iawn i'w rhedeg. Da ni hefyd ar y newi orffan y ffes gyntaf, yn y ffes nesaf, da ni eisiau reid solar panels, batteries, a wneud yn y ddau o bethau chwanegol i'r adeilad. Felly dyma oedd cefn yr adeilad pryd ar ni ddechrau. Da chi'n gallu gweld y plastar yn pilio dde ar y wal, oedd o mor dant. Ar y fiogwr y cwpwr pren na yna, ac mwy na lai twtsiad un o'r silffoedd ac ar efo, oedd wedi pydru gymaint ar efo chwalu wrth i fi twtsiad o. Oedd o mor lyb ac wedi dirywio cyn gymaint. Felly, cael gwared o'r kitchen, tynnu fo hwnna, a dechrau stripio'r adeilad yn ôl ac ail-wneud yr adeilad. Dechrau off felly efo roed insulation ar tu mewn yr adeilad, a na i esbonio pam bod hynna'n gweithio yn yr adeilad yma mewn ychydig. Felly 4 modfad o insulation yma ar y wal ar yr ochr tu mewn. Da ni yn y parc wrth gwrs, a sa'n nhw'n gadael i ni insulatio ar y tu allan, ond mae yna manteision eraill i insulatio ar y tu mewn hefyd. Hwna oedd blaen y capel yn wreiddiol. Oedd y cyntedd ddim yn original, da chi'n gallu dweud achos mae yna sheetiau plastig ar cyntedd tu mewn fel tol bach. Dwi'n dall pam ar nhw ddewis neu un, ond enw i lawr ddoth o. A da ni'n gweld yr insulation fan hyn wan yn dechrau mynd fyny ymlaen y capel. Cario ymlaen, mynd fyny. Insulation wedyn ar yr darn sydd yn sloped yma ar ochr yr adeilad. So PIR, insulation plastig, efo plasterboard arno fo, so ddyllen ni blastro yn syth ar ben hynna. A dyma rockwool yn mynd i'r darn flat na yn y top. Hefyd ail reid y ffenestri, oedd na double glazing yn yr adeilad yn barod, ond oedd nhw'n double glazing hen ofnadwy. Oedd y drysad i pydru mwy na lai, os oes rhywun eisiau torri mewn i beth sy'n gwneud ydy chwthu ar y drws a fysa nhw mewn yn yr adeilad. Felly drysa newydd a ffenestri newydd yn yr adeilad. A mae hein yn cadw'r gres i mewn yn really da. Maen nhw'n triple glazed ac yn efficient o adre. Dechrau wedyn plastro efo plaster calch. Y reswm da ni'n neud hynna ydy, mae'r insulation da ni'n ddefnyddio wood fibre, mae'n gadael i dŵr symud trwy'r wal. Mae'r waliau beth da ni'n galw'n breathable. Mae dŵr yn ffeindio i ffordd i mewn, a mae dŵr yn ffeindio i ffordd allan. Be mae bobl yn neud weithiau ydy reid concrete ar un ochr neu insulation plastig, a mae'n stopio'r dŵr yna symud trwy'r wal. Dyma dŵr yn hel ac yn creu problemau.
So trwy reid insulation wood fibre a wedyn line plaster, da ni'n cadw'r symudiad dŵr yna trwy'r wal ar adeilad. A fel un mae'n dod, wedi reid y line plaster, wedi dechrau peintio, mae'r peth yn dechrau dod at i ddiwedd yn fan hyn. A dyn nhw nhw dau aelodau'r côr, Rich ac Willie Myn yn reid y llawr i lawr. Mae'n achdi bach o insulation o dan yr board yna a wedyn laminate ar dop. Hwna. O gan ni benderfyniad wedyn sut da ni'n diwresogi yr adeilad yma. A oedd gan ni boiler oil o blaen, 23 kilowatts. O'n i'n wedi gweithio allan, dwi'n meddwl bod tua 6 i 8 kilowatts yn mynd i fod yn ddigon i'w resogi yma ar ôl i'n insuleiddio fo yn iawn. Wan adra, os gynnu un o ddau na chi heat pumps, be gynnach chi mwy na thebyg ydy be ma'n ni'n gael yr air to water heat pump. Maen nhw'n creu dŵr poeth. Ar reswm, da chi'n cael yna, di mae gynnach chi cylinder dŵr poeth, da chi eisiau hwnna, a da chi hefyd eisiau dŵr poeth yn mynd rownd y radiators. Ond da ni'n angen dŵr poeth mewn adeilad cymunedol. So be da ni wedi defnyddio di air to air heat pumps. Be mae hein yn neud ydy gresogi'r awyr. Dyn nhw'n gresogi radiators, maen nhw'n just pwmpio allan gres air poeth i mewn yr adeilad. A maen nhw'n cnesu yr awyr yn yr adeilad yn gyflym iawn. Dyn nhw ddim yn cynhyrchu dŵr poeth, so dyn nhw ddim yn addas i'r nyddi adra, ond maen nhw'n rhad ofnadwy. Air to water heat pump i'r adeilad yma 15,000, 20,000 o fatha. Air to air heat pump 4,000 o bynna. So maen nhw'n rhatach i'w reid, a maen nhw'n gweithio lot gwell i'r math yma o adeilad. Felly dyna fo'r heat pump y fanna, a wedyn mae yna blow units bach ar y tu mewn sydd yn chwythu allan awyr poeth. A ni'n testio hwn yn mis Chwefror i weld faint o hir mae'n gymryd i resogi yr adeilad. Ac ar diwrnod oer iawn yn mis Chwefror, ta awr ar efo gymryd i'w resogi yr adeilad. 10 kilowatts sy'n yna, dyna fe'r i'r engineer dweud bod angen yn yr adeilad, o'n i'n anghytuno, o'n i'n mwys a 6 neu 8 yn neud, ond dyna fo, o rai fi fynd efo beid o ddo. 10 kilowatts, mae'n cymryd 2 kilowatt a hannar o electric i redag am awr. So mae hwnna'n digostio 60 i 70 ceiniog. So i resogi yr adeilad yma o be bynnag di'r tymeddau tu allan i 20 gradd, mae'n digostio 60 i 70 ceiniog. Wan amser cinio ar fi gair efo Joseph di tos fyny ddim yn bell o blaena, ac ar fi offro mates rates sydd efo os di eisiau gwneud gwaith plant yn blaena. Ti'n gwellu gweld wan pam o'n i'n offro mates rates sydd di 60 ceiniog sy'n gostio fi cyn i chdi fi mewn a wneud y waith di. A bryn peth i chdi hefyd, Steffan, so gennych chdi adeilad lle mae yna lot o ddefnydd o'r adeilad. Pa fwy o ddefnydd sy'ch chi'n gallu gwneud o'r adeilad yma, os ys am ond yn costio 60 i 70 ceiniog i chdi resogi fo cyn mae'r glwb yn mynd i mewn. So ni hefyd yn nodi, dwi'n gwybod ar chi sylwi yn rhai o'r lluniau yna, ond mae'r pulpud yn dal ymlaen yr adeilad yma. Ac yn gobaith mawr i ydy, un diwrnod efalla, fydd hwn yn mynd yn ôl i fod yn gapal. Adeilad i'r gymuned, di o'n y cor sy'n bia fo. Mae'n lot o wahanol grwpiau yn mynd i ddod yn dechrau defnyddio'r adeilad. Da ni dal yn gwneud y llawr i lawr. Oedd y lluniau ola yna o wsos dwytha. Ond sa fo'n gret os fysa yna rhyw fath o waith Cristnogol neu rhywbeth yn digwydd yn yr adeilad yma hefyd. Dwi'n direu chi drosodd o'n i Graham i orffan yr gyflwyniad. Felly, ni wedi cytuno heddiw, dwi'n meddwl bod ni angen 3 pheth sydd hawdd i nabod neu'n anodd. Ni angen hybu ein arweinwyr newydd a cefnogi achosion newydd, cenhadaeth newydd. Dyn ni angen cydweithio yn lleol rhwng enwadau a Cristnogion lleol. A hefyd, dyn ni angen rhywsut rhyddhau'r cyfoeth sydd gyda ni at y pwrpasau yma. Cenhadaeth yr Eglwys fel y mae hi erioed. Ond dyn ni'n stuck rhywsut dyna'n. Nawr, dyn ni ddim eisiau tanseilio gorffennol a'n galwedigaeth. Dyn ni angen ffindio ffyrdd newydd o cyflawni hyn. Ni wedi gosod cwmni bach. Os ydych chi eisiau bod yn rhan o'r arbrawf, dyn ni'n cynnig dod i siarad, edrych ar yr adeilad sydd gennych chi, ac edrych ar opsiynau. Chwalu a codi o'r newydd wedi cael ei grybwyll,
Addasu'r adeilad ydy be mae Elfed Anna a fi gyda diddordeb ynddo, fel bod o'n cael ei troi yn rhywle canoladwy i'w redeg ac yn fwy deniadol i'r gymuned. Mae yna rhai nodweddiadau sydd yn gwneud adeilad llawer haws i droi a rhai sydd yn gwneud bywyd yn anodd i bawb. Mae yna broses, wrth gwrs, i fynd trwyddi, a bydd o'n broses dysgu i ni gyd, ond nid ni bydd y cyntaf i wneud o. A mae yna help ar gael, pobl fel Bex sydd newydd siarad, mae Busnes Cymru yn cefnogol iawn, ac mae yna bobl sydd yn fodlon i ariannu fath hyn yn breifat, neu trwy, os da chi'n elusen fel capel, mae yna ffordd manteisio grantiau. Felly, na i gadael ychydig o cerdiau ar y bwrdd cefn, os ydych chi ag awydd siarad mwy, bydd Elfed y fi'n falch iawn. Mae yna safle we hefyd, a gewch chi cysylltu trwy hynny. Ac os oes modd mynd ymlaen, nawn ni trio'n gorau eich cefnogi chi. Diolch yn fawr.